أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Axini, oy Alla tigana, oy kufana, oy mamana, oy maxa sallini faren kamma sallallahu alayhi wa sallam. Oy Alla ɲagana o da xasu danga, wi berkinte, a do saha, a do sutura, a do legiri moxo sire, Alla ganna ɲa nda xasu danga. Amin ya Allah. Ken ga na dangi axini, lenki o maslanta a ga wurnu kebe kamma, insha Allah. Ken ni ya wattu xoore, o ga na ti wattu xoore, o na ti wattu bure xa. O ga na ti wattu bure, o na ti watte be filli kappen palle. Nke masexey watte ga yi a ga n burey, a ga n toxintey. Ken ŋatte, a ni junubu xoore ɲan xadi. Watte be ga ni a do junubu ɲan me batta. An tan ken nafana, an tan dina, an tan dunan nafana, an tan lahara nafana, an tan kofon xa nafana. A nan toxo falle, a nan di, a na an ŋallan batten toxo falle, a nan bireyen xa bonondi. An do ken ga na karaxa, jikken tan danga lahara. Ken ni mani watte? I ga tini kebe danga da'ul hasad. Hasidaxu ŋatte. O ga na ti hasidaxu ŋatte, junubu fana fana, Allankute fana fana be ga ɲa kammun ŋa, ken ni hasidaxu ɲa. Allankute fana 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 be ga ɲa ɲiɲe ke yaxen kamma, ken ni hasidaxu ɲa. Ken ni hasidaxu ɲa. Ken ɲa ni hasidaxu no watteya, watti bure. Alla kute fana fana, a ga ɲa kammu ke, ma Adama ga yanqa ɲiɲe ɲaxen kamma, kitete hasidaxu ɲa. Bawni, Allahu subhanahu wa ta'ala ar ko Iblisa danga, ar ko malaikan non danga nanti i su nan sujudi Adama danga. Iblisa bara a dundaraxu, hasidaxun cababunda. A ti ken nta sujudini Adama danga. Bawni i ke an pesey. Alla ra ken taga, Alla ra ke taga. A ti i ti, a ti a danga, a nan sujudi ke danga. Iblisa ti ken nta sujudi a danga, bawni ana khairun minhu. Nke an pasanŋunte ke, ɲan pase ke, ɲa garati nan xore ke, nta sujudini a danga. Alla xusa langa ke ɲa. Ar fera ɲa Adama ga aljannan kabe. Alla ga ti a na mahalaqi kebe. Ar fera ɲa na gaja, na goto, na goto maga ken ɲigana. Alla xusa yanqandi. Alla xusa bagandi aljanna na yanqandi. Katti Iblisa buti yanqa. A kuna ti Alla wurgintaxu ŋa. A kuna ti Alla tunkaxu ŋa. A ti migar ke soxodin ci bonondi. Inti Adama bane bonondinde. Ila ga fere ɲana Adama ga bonno moxo be a da soxodin ci. Fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Migara su yadandi. Kendi, Allankute fana fana be ga ɲa kammun ŋa, ken ni hasidaxu ɲa. Ama xempe Adama bane, a ti hara kore, a soxodi i na su bonondina. Allan kute fana be ga ɲa ɲiye ɲaxen xa kamma. Ken ni hasidaxu ɲa. Adamaro mun pilli. Alla ra Habila sadaxa laga, a ma Qabila sadaxa laga. Qabila kuna, a ti: "La aqtulannak." A kuna a ti: "Min ga ra n keri." A xar keri xa. Do mande hasidaxu. I ya ni saxe fabe, a ra hasidaxu na keri. Ken di junubu fana fana be ga kite kammun ŋa. A do ɲiɲe ke yaxen kamma, a kite ti mani, ti hasidaxu. Ken ɲa no ga ti hasidaxu no watte buru, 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 bure. Watte buren bane fe, watte be junubu xor, xoren xa nda bate. Ken hasidaxu. A ga na ro fete su. A ga na ro fete su. إن داء الحسد متى حل في الجسد أهلكه. Watte a ni a ga ro fete su, a na fete kere ga na a na halaki. A na fete kere ga na a ga halakin. A ga na ro golli sure su. وإذا دخل في الأعمال الحسنة أكلها. A ga na ro gollu siru a ga ni wori. An ga lambatu a ni gana. A ni gana, a gi gana, a gi gana, a gi gana. Xoy an ga na sukkaran ŋutu, an ga ro no jigi moxo be, a ga tayandi moxo be. A na golli sirun xa bono ni kunnu ɲa. A ga na ɲami digan cirun xa. A ga na ro an diga muɲa. وإذا خالط الأقوال. A ga na ro gollun xa. Torun xa nta xa muk. Bawoni sere be ga na ɲa hasidi. A ga na diga mun nuxu su soron ta xa terinkan. Bawoni sonno me ke maɲa. Fon ga na seren conno me. A ga na bugu raqqen ŋa. Soron ta xa ken kaman terinkana. An ga na wori a tagmancin tuyini ken kaman a yo so ŋa giyan xaya. A ga na sebeti sonne mencu. A ri ni bange yaxon ŋa. A ri ni bange sefe xannun ŋa. A ri ni bange banne kittun ŋa. A ri ni bange gollun ŋa. A ma ɲa tan cefe xannun ŋa. A ma ɲa tan conno men ŋa. A ma ɲa tan peten ŋa. A ma ɲa tan a manne. Yani an pet an bire ke yimme a noxo. Ken ni hasidaxu ɲa. Hasidaxu, a ga na i sersu, a na hasidi ke yimme torono, a na torono. Bawni an ga sere be hasidaxu na, an ga na wari no kusu an butten xasana. An ga na sefe xanne mugu no kusu an butten xasana. An ga na xibare mugu no kusu a nan torono. Anti xembane ken ŋa, a ga kebe hasidaxu nan torono, o nda da kane mogar kentu. An gimbe gen hasidi ke, a nan bire mbonondi, a nan duna mbonondi, Allah hara xa jikken tandan. Ken ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala ga tini, o no du korosi hasidin ŋa. A ga nan pi sire su mugu, a na torono. A ga nan pi bure su mugu, a ɲaxalina. إن تمسسكم حسنة تسؤهم. Fo siren ga na xa kita, a ni torono. I lanti taxunu, i lanti gilli, i lanti xankane. وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها. A ti fo bire ɲa ga na xa kita, a ti soronti ken ɲa. I ga mu kori an nan kara, i ga mu kori kota su fo bire ɲa nan kita. Ken ni watte bure ɲa. Watte be ay tenti ordonnance nte hôpital ŋa. Yitti foncinte pharmacie ŋa. A jara dun ne manne, an nan la ɲaga la na baga. Mannen hasidaxu, mafhumul hasad. Mannen hasidaxu. Axini, hasidaxu, هو إنكار نعمة الله، إنكار نعمة الله على الغير مع تمني زوالها. Nema be Allah ga ri ɲa an kapalle mandan. An na ken na keri biri manda Allah ga ri ɲa ken ka mandan. Anta xembane ken bane, an na ŋanni yancon do meke nanti kati nema ke a ga mboga maxa. Allah ndi komen taga. Allah ndi neman kine. An ke ma kine. Allah ga ɲa kinne xa an to tu mannen ciga gar kine. A ga ɲa kinne xa a ma seranga. Ken nan ken, an ken na, ken nan ken conde men toro. An na ŋanni an conde men ŋa. Na ken ne ma nakari. Ken ŋuren manne, nanti an ke mudinŋe Alla gar kebe debari kati dan. An na Alla nema, na nakari an ka palle mannan. An na illa natana, ken nema gan, a ga ngurje an ka palle ma keba. Alla gan na baga, a kama maxa. Ken ɲan hasida. Xirsey go do ma ko nginda nanti, kam moxoni an ga tu nanti hasidi fetanga. A ti an ɲimmanu du tunu, an ɲimmanu du juger. An ga na an ka palle mangari, a ɲa hay kawo, a ɲa hay debe wo, a ɲa ta noxutana. An ga na silami ɲa fo sire mugu, an ga ɲaxalini, an na tu nanti hasidi fetanga. Xa an conde me ke ya noxon ŋa, an gar kati xibare ɲa mugu. A gar an toro an conde me ke. Tuyite nanti haranga ma ko sorondanŋa. Hasidi ɲaana. Bawni, nema be Alla gar ɲaŋa an ka palle mandanŋa. An ke mudunŋe ken danŋa tan conde me ɲa. An na keri. Awre nanti an kinna hasidi ɲa. Hukmul hasad. Hasidaxun kite. Qur'ane hasidaxun ar haramundi. Faren cunnanga sallallahu alayhi wa sallam ar hasidaxun ar haramundi. Ken ɲa ni a ri Suratul Falaq. Allahu subhanahu wa ta'ala biren be i ga ra faren korte. Ay kappa Suratul Falaq ya. Allahu subhanahu wa ta'ala gar ko faren danŋa nanti a na tangeye muri bakka hasidin bone. Hasidin bone. A do biren be an da i hasidani, an da i hasidaxu. Wa min sharri hasidin idha hasad. A na du tanga gelli hasidin bone ŋa. Bone ke la ɲaana ga sonne me ke bane. A ma sefete a na du tanga ke ŋa. Sere yigo ino hasida o kina sonne me ɲa. A ma sefete, a ma golɲate. A na du tanga ke ŋa. A na ille du tanga na fillen nin xadi. Idha hasada. Biren be a ga na i sefene tey. Walla a ga na i golɲaŋa tey. Kendi, hasidi, yigo ino a ma sefete, an sonne me ke bane. Keyna Alla ti wa min sharri hasidin. Gelli hasidin bone ŋa. A man toraŋa Alla ga nan tangay. A do xadi idha hasada, biren be an da i gilli, nanti golɲa i hasidaxun gollen debarintan. Alla ra fare, a ra ko fare nantani du tanga gelli hasidin. A ri hadise ŋa, fare sallallahu alayhi wa sallam gar ko nanti, la tahasadu, a ti o na maxa me hasidaxu. A ti o na maxa me hasidaxu. Wala tanajasu, o maxa fo kafi an kappalle marchandise ŋa. Na toxo an ti mullan na xobo, an ti mullan na an kappalle ma ɲa bonondi. Na fo kafi marchandise prix ŋa. Na toxo an ti mullan na xobo, an ga mullan na katiya bonondi ta. Wala tabaghadu, a ti o maxa bere me. Wala tadabaru, o maxa o falle koy me. Silamini ɲaano o ga nta sefene me danŋa. Wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd. An kappalle manga xobene, a ga marchandise xobene, an na ra an na laqalla na ta xoben ke. O maxa ken deberi. Wa kunu ibadallahi ikhwana. A ti o ɲa Alla komo, o ɲa axini. A ti al muslimu akhul muslim. Silamin ŋa xinni silamin ɲa. La yazlimuhu, an tu torana. Maxa ŋa kappalle ma silami maxa toro. An tu roxo naxa. Wala yakhdhuluhu, an ti yagundini. Wala yakdhibuhu, an ti garandini. Wala yahqiruhu, an ti roxono. An na ɲi jama, an ga roxono na yagundi. A xosti at-taqwa ha huna. An ga Alla mbatte be koŋo, Alla mbatte ni sonno me ɲa bawda ayan fondation. A ti a wase komen danŋa, a wase har mere men da, bihasabi mri'in min ash-sharr. A wase har mere men danŋa, an yahqira akhahu al-muslim. A wasan danŋa tora. An na ŋaxi islami, an na nexe, an na toro, ken ŋa se. كل المسلم على المسلم. A ti, a islami su haqqen kamma, an me islami haqqe kamma. A ti حرام, a harami, دمه, na feren joxo. وماله, na nabure ŋutu garan minnen kamma. وعرضه, na tuhuma, na to a gam kebe deberi. Kendi, key koy nanti hasidaxu ŋa, a haramun tiɲa. بنص القرآن والسنة. Qur'aner ko sunnan ko. أنواع الحسد. Hasidaxu nonu sikkiyani. الحسد القولي. Hasidaxu be ga ri ti sefen karaɲa. Hasidaxu be ga ri ti sefen karaɲa. Or kon xana nanti nema be Alla gar ɲa kati danŋa. Ken ti lingandanŋa, an na natanconde men ken hasidaxu, a ga bonno. A ga bonno ti killu beni xa sikkuwani. Fanandi manne sefen karan. An na me silami mugu. Nema yugo ɲaŋa, Alla nema yugo ɲaŋa danŋa. An ken ti mulla. An na giri, an ga kaman bonondini. An ga tuhumana, an ga bonondi nuxusu, na toxo a ma fofo su ɲaŋa. An ken ti mulla a dawla ɲa ga segene. An ti mulla a xeeri, ga xeeri ɲa konŋo. An ken na giri an na fo inventé, an ga bonondi tina, an ga bonondi. Hasidaxu mbat, ncabo. Ken ni sefa ɲa kara. An ga ra xibaare sire mugu nuxusu, an ken ti mulla i na ko, dimma an ɲimmane fo kerene, an ga kaman bonondini. Sefen kara. الحسد الفعلي xa. Gollen kara, hasidaxu, gollen kara. An da sire wari, an ti lingandanŋa, walla a fin ti lingandanŋa, walla Alla gar nema be ɲaŋanda ken ti lingandanŋa. An na manne ɲa, an na xusa gaja, gollen kara. An na giri, an na kaman korte, an na curundi, walla an na keri, walla an na jorondi, walla an na fotene, walla an na di korencu bonondi. A ken taxa ɲana fo, a xabilan taxa ɲana fo. Iblis ri ken ɲa debari. Iblisa fagati a kuna nanti, i na Adama bonondina, i na soxodin xa bonondina, a kuna xa, فبعزتك لأغوينهم أجمعين. An na sere laga an ga nta mulla, an na ken bonondi korten karanŋa, a di soxodin cu i ntaxa ɲana fo ma yawmal qiyam. Ken ni hasidaxu gollen karanŋa. Walla an na keri, an na bare sere, Qabila gar kebe ɲa Habila, i ri an saxe fabe, a ga bare a daga xusa keri tabana, a ti لأقتلنك, min garan keri, ar keri xa. أو إفساد أمواله. Walla an na hasidaxu, an na naburen bonondi. An na joxo ɲa wori, an na daga i su keri, walla an na posene ley, walla an na te ŋari, an na daga yimbe ley, walla an na mangasi ŋari, an na daga an na yimbe ley, walla an na fo yugo wori, an ga tuna katiya fon ke, a kan ɲani walla fotana, an na daga an na bonondi. Kudo mandi ŋa nta kati mulla, na debere a na wasa ɲana fo. Kene Alla ga ɲaŋono simmande, a na ti, ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. Yali kun kamaninti simmana nanti kota, i ri nu wundi ba. ليوم عظيم. Kota xore, a go su duk. Kan kotan, يوم يقوم الناس لرب العالمين. Kota be o su ga wundini, o ga rini tege katte Alla. Sere su ga ye an ɲaana ŋullun xaranŋa, an ga da kebe deberi, Alla na ti an ɲimme a na xaranŋa, sere tana nta xaranŋa nda. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Hasidaxu non sikkandi, الحسد السكوتي. Hasidaxu be, an ma sefetey, an ma golɲate xa, an ni ɲa tancondo meɲa. Ken noqu be ŋa ti, ومن شر حاسد إذا حسد. Ke ar toxi sonne meɲa, xa ke ar appliquer. Kuriyen hasidaxu ɲa kammo. An na kati tu, kati re na ri kattaŋa. A na ti in mulla an ni dema ke noqu wa. An na ke koye. An ke ŋotu nanti ŋa na ke deberi a da ŋa ɲaana fo. An na kura kamma. An ti kuŋa da do mani. Ŋa na kuŋa da su. An xeeri ɲa kita, n ke nta xeeri kita. Ŋa na kuŋa da su, an n kane kita. Walla an na fere ɲa, an na bloquer. An ke ni bloquer na ke, ke ŋa na ke ko kati dan su. A ni n kaane kita, a ni n xabilan kaane kita. Walla a na o jamaanen kaane kita. A na xuskura kam. An ken taxa safente. Ken ɲa fay al hasadu sukuti. Hasidaaxu be an ga kurna kamma. N ga na kosu, debe ke développé na, walla kofo ke développé na, walla lemne ke développé na. Ken ɲa fay al hasadu sukuti. Jaŋa yigoy kurnu, kure ke kamma hasidaaxu ɲa sababu. Alla gando tangde. Asbabul hasad. Mannen cikki seren ga seren hasidaaxu? Mannen cikki har meremmen ga balle seren ga nanti Alla ger nema be ɲaŋa da. Sababu ni ko gebe ɲani xa o na foni sugandi. Fofana nan bare sere nanti a ga Alla batta moxo be. Ti diina, ti limanankaxu. Allahu subhanahu wa ta'ala ko nanti: "Alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah." Nanti yemmu be ni i giri bagandi kaninŋa. Garan binnen kamma nanti manne i ga tini Alla ne o kamanna Alla. I ri faren bagandi Makka na den na xata bakkano. Alla tan daga taxu Madina. I ri ken ɲa xirsi gebe, i ri ken ɲa tuwana gebe. Do manne ti Alla mbati. Ken ŋa sababu. Fo tana ino ŋa sababu tana li sarahatihi lil haqq. Seren ga kofon noxo a ga tonŋu ɲa konŋo, a ga tonŋu ɲa konŋo. I na xus bare ti a ga tonŋu kebe konŋo. Kati a ga tonŋu ɲa konŋo soron danŋa, i na xus bare. Ken ɲa ni bambara ni ŋa talin konŋo dimma su i na ti: Ni tere ke masa ke tiɲe foye, i ki jugu sara ka tiɲe foye. An xa na ŋa ma kati tonŋun konŋa nda. An nan xonne muru, an na xalsin kine a na tonŋun konŋa nda. Ol fanin xan ke ɲa ko i na ti kula bugu mo lay wax dëgg. Sere be ga mulla yan tonŋun konŋa nda. Sere be ga nta mulla a kurna da da ngaran nan canko. Kendi tonŋu konŋen xay sikki soron ga balla sere. Aw li ilmihi. Yigo ino ŋa an na ɲino, Alla tuwaxu ɲa ɲaŋa danŋa. A gar tuwaxu be ɲaŋa a danŋa, a ma me ɲaŋa danŋa. A gar sagesse be ɲaŋa da, Alla ma me ɲaŋa danŋa. An na xusa xonnaxu do ken sababu mbati. Do manne, Alla ar fasangundi nanti ar tuwaxu ɲa ɲaŋa da. Aw li malihi. Yigo ino ŋa Alla ar naburen gebe ɲa ɲaŋa danŋa. A gar nabure be ɲaŋa danŋa, Alla ma fo ɲaŋa an ken da. An ken na ken kama hasidaxu. Nanti Alla gar kebe ɲaŋa danŋa, a ma liŋa an ken da. An na xusa hasidaxu. An na gaja, an na fotana ɲaŋe. Walla an na yigo hasidaxu li mansibihi, Alla gar grade be ɲaŋa da. A ɲa président ɲa ba, walla a ɲa mairie ɲa ba, walla a ɲa deggume ɲa ba, walla a ɲa almami ɲa ba, walla a ɲa xaranŋundana, a gar place be kita, ken ti liŋa an ken da, an ken na bari an na xusa hasidaxu, an na bonondi. Aw li mihanihi, walla ti métier. Sere yigo métier yigo na alay métier ke dan, an na ken hasidaxu do ken sababu. Aw li jamalihi, walla na seren hasidaxu ti farampure ɲimme. Nanti a farampure, a ga na sance, a ga na bugu nuxusu, an ken conno me kenan torono. Walla li fasahatihi, Alla ri fasihu lisana xunkine, an na bare, ke sun sababu ɲa. O ga na to ya sukun, o nta sukun, ken hasidaxun sababu, a gebe ɲa. Allahu subhanahu wa ta'ala xay sefano danŋa. A ti, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlih. A ti yalum mawo. O ni yemmu hasidaxuna ba. Na yemmu hasidaxu ti kebe. Fasanŋuntaxu kebe i ke gari ɲaŋi danŋa ba. Kam moxoni, o ga soron hasidaxunu. Fasanŋuntaxu kebe xa kun ma kine, i ke Alla na sugandi na kine. I ke xantu mannen cigi i gar kine. Gundo kebe ga no yantu, i gar kine, i ga ma kine an ken, i ke antu. Awre nanti Alla an gar kebe ɲa a ma liŋi, i ke a ma liŋi an danŋa. Alla gar nema be ɲaŋa an da, an ci fe kata Alla ya, an ti Allahu subhanahu wa ta'ala. An gar nema be ɲa kati daga a ma liŋi ke da. Kena Alla sefano su danŋa. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Yalum ma xan yemmu hasidaxuna ba. Yemmu be ni Alla gar fasanŋuntaxu ɲaŋi da. Allah xosi a ti, فقد آتينا آل إبراهيم. Ibrahima dunkoni, o ri kitaben tuwaxun kiniya. والحكمة, a do sagesse. وآتيناهم ملكا عظيما. O ri tunkaxun kiniya. O ri tunkaxun kiniya, o ri pouvoir kiniya, pouvoir be a xoren xani. Allah ni yemmen cugandini. Allah ni fasanguntaxun kinni serenŋa. Allah gar kini sere be xa an na Allah tiga. An ke la ke kita Allah ma su kini sere. Anu fuwa kinna ŋa na foto. Ama kini, ama su kini sere. A gar kebe kinanga, Allah tiga ken kammay. Ala ɲana an ke ŋa natana kebe. Ar ken kaman jaribe, ken kaman layro ne yimbe ŋa do ken sababu. A gar kebe xa kinanga, an kana tiga ti ken ŋa an tursu. Allah na mulla, an do kebe gan xawani ken kinna. خطر الحسد. Danger be ga do hasidaxun batte. Hasidaxu, ما دب الحسد في قلب امرئ مسلم. Hasidaxu muro sonde mesu. إلا أضعف إيمانه. Hasidaxu mo yanqa sonde mesu. Magara kaman limanan kaxu lampundi. A kaman limanan kaxu ŋa ama timme. An lampundina. Hasidaxu ŋa sonde mesu, soro ngar tu nanti katin hasidi ɲa, inta xa xanuna abada. An ɲa soro ŋa nta xamul. An a hasidaxu ŋa sonde mesu xa. Soro latono bakke, ina xeyya. Soro latono bakke. A goro kofo su xa. وما دخل في أمة إلا شتتها. Hasidaxu ngoro kofo su xa, an kofo kere gana a ga sanqi. An kofo kere gana a ga sanqi. وأذلها, an kofo kere gana a ga roxono. وجعلها متخلفا بين الأمم. An ken kofo ragana a ga toxo falle. Kofon cu telle kane, xa ken kofon te telle kane. An na ɲi kofo ke sasa, o na ɲi o sunu debeya, walla o sunu soninko ɲa. Kati do ke métier an xawa, kati do ke place an xawa, o na bara kinne do manne hasidaxu. Na to ken kati, o ganni ken kine, kofo ke su ɲi telle kane do ken batte. Xa o gar ken gajanŋe be ɲa, nanti ndanta xabila, ndanta famiya, walla nda kundo, o gar ken gajan. O fa gar kofo ke a toxo falle. Daga tubabun jamanu. Harangana ɲa Afrique ɲa, i gana tu nanti métier go a ɲan xotiye, i ni kinne a kudo i jamane ɲan na kane. O xara moxo ɲi ke ɲa ko ŋoda, an do xibare be ndara daga koki. A na ti ke xibare an xalle ɲa la, ko toxo falle su a ɲa fo, an ɲa. Lu ñépp bokk, doo ko yàq. A na ti jamancu fo gana kebe, i gar kina ŋa nta bonondi. An gar bonondi su hasidi ɲa. Awa an xa gana tu, nanti kati do ke an xawa, an na gaja an ma kine, an ken ma ken toxo falle, an da ɲimme toxo falle, an da kofon toxo falle, an da xo toxo falle. Ken di kofo ke su telle kane. Xa kun kofon toxo falle abada ma yawmal qiyama. Ken di jaxa hasidaxu danger be gay, an kofon ɲimma toxo falle. Anti an gar kebe hasidaxu, anti ken bane toxo falle. A na ken toxo falle, a na ken toxo falle, a na kofo ke toxo falle. Danger xore ken ke ɲa. Abu Layth As-Samarqandi, yangan xate uqubatul hasad. Yangan xate be ga do hasidaxun batte. Ke tuwana, a ti a wo se hasidin nanga yangan xatu kergi. A ti غم لا ينقطع. Hammi be ga nta kuti. Hammi an ta kuti. Bawna ke dimmasu, a simmen do kati har manne kita. A gana kati nouvelle mugu, a xibar sire mugu dimmasu, sonde ma ken torono. A ke dimmasu a gar kati xibar sire mugu, a sonde me an torono. Ken ɲa ne o xaran moxo na ko a na ti, Alla gar mecce be ɲaŋan na ŋa durxoto, an nan durxoto, an na tallan développer. فبازدياد العلم إرغام العدا. Bawni ken nan an xonne ke an tallan ɲagundina, an tallan ŋutundina. Mecce be Alla gar no wandanda, an na durxoto, an na tunante Alla ken xayanda, an na durxota kam. Kebe ga baranga, ken kota so a to waynata. Parce que غم لا ينقطع. Ke bane wasada, kota so a torena. Fillandi, مصيبة لا يؤجر عليها. Musiba na kamma. Yangan xate ya na kamma, ante baraje kita. Musiba be ni, a yan xa kamma, a kente baraje kita ken kamma abada. An wotini, sere ŋa na woti. Fare ɲanti silami ŋa na woti. Watte sugay, baraje ɲana kam. Har sasa ŋa nan cufa baraje. Xa hasida xu ŋate, a nan baraje ɲa naqasin, ante baraje kita. A do مذمة لا يحمد عليها. Bexuye ɲani, yagu ɲani, kebe, Awa alegere ŋa tigente da bati. Sakhtu Rabb, kamane mutunte ɲana kamma. Bawni ande Alla nema ɲana kiri gir ɲa kati da. يغلق عنه باب التوفيق. Maxa gemmen palla ke Alla na su tekkere. Bawni sonne me ke an tekke. Seren sonne me ŋa na tekke. A haqli n tekke. A haqlu ŋa tekke. A fini su tekke. Bawni yigo ni no ɲimme sax. I gana, i ga bara sere be, i gana, a ga na tengi katti an tuni i giya ɲimma. I lanti supporter. I lanta xa supporter. Ken ŋuren fallaqe, maxa gemmen fallaqe. Alla na su tekke kani. Alla ga no tangi. علاج الحسد. Hasidaxu o na jarana kam moxa. Sere be ga hasidaxunu. Sere be ga ra hasidi. Hasidaxu ŋatte a ga yanqa sere be sondome. A ga mullana i na jara. Il faut a nan dunŋe Alla danŋa. Nanti Alla ni مقسم الأرزاق. Alla ni warjaxun taxandini. A ya ni warjaxun taxandini. A ya ni fonkinni sere. Kebe gallinŋa ke ŋa Alla danŋa. A ga ɲa an ke n bana anti kinni. An ke ŋa ma kine. Kebe gen Allahu subhanahu wa ta'ala a yandi taga. A yandi kati taga. A yandi wutu na kini kati nanti i yandi kini kati. Il faut an nan dunŋe ke ŋa. Ken ni limanan ka xunti meyo. An nan dunŋe Alla danŋa. Nanti Alla an ga ra kebe ɲa kati da dunŋe an danŋa. An ni jaranti ke ɲa. Ken ŋa na ɲa. An diinan na siro, an bireyen na siro, Alla hara hara siro. An Alla ɲaga xa, Alla ni sonne ke sirondi. Alla, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. N kama an ga ni n sonne me ɲirwa, an ga ni n pini nowondi. Nene ke hase lagana ya ga jikki jappena an ga na wasa. A ga na ken deber su a ga Alla ɲagana ke ŋa, a dunŋe a ra Alla ɲaga. Alla yi sonne me ke yirwana, Alla yi maxa gemme ɲana dan. An ken be xa, an ga tu nanti, Alla tawfiq ɲaŋa na ŋa golle kebe, mecce kebe, soron ŋa dambata i gan hasidaxu. Dume azkar nuku duwa ŋu be ni soxobando lellendo wuro, an na dume kun kamma. An na ɲaŋana an pinin xa muxundin. An na ɲaŋana an pinin muxundin. Har kuyi. Kuyi su, an kuyi ɲugone, an ga na ko soro ɲugone da i na hasidaxu no. Ken ni Yusuf faba ga ti, لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. An da ke kuyi, an ga na ko an ga xinu kudan, i na hasidaxu no. Kendi, har kuyi, yugoni an ga na ko ŋi dan, i na hasidaxun te. Ken ɲa ni, farenti an ga na i fo murunu, an na wutu gundo. اطلبوا حوائجكم بالكتمان. An xaju siru an ga na gili da batte a murutu gundo. فإن كل ذي نعمة محسود. Nema su ga no, soroyino i ga nta mullanda i ga ma xananda. Kendi an ken xa, an na ɲaŋana an pini muxundini. Yigoni no ŋa, i man cikki sorongi hasidaxu. An ga na taxu nuxusu, an ga du jakkini, an ga du koyini, an ga an ɲi ma fa xonnon kereni katudi. Kebe ga bange a su kentu. Tuwaxu ɲana maxa nga kenko, kenko. Mecce ɲana maxa, nabure nga maxa, kenko. Xa an ga na foyi goyino, xalisi nga maxa, an ga sikki. An ga koyini dunaya. Soro yigo ne mi ga ra hasidaxu. Kendi hasidaxu yigo ni no, an ɲi mani kere na nga koyini soro. Ken dan xana du korosi ken. الحسد داء, hasidaxu watte ɲan. ودواؤه الرضا, a jara dunna nan dunŋe Alla danŋa a ga ra kebe ɲa har morom munda. O na Alla ɲaga, Alla ga no tanga gelle hasidaxu. Alla ga no tanga gelle hasidin po burenŋa. Alla ne tanganaŋa. Alla ne kuranaŋa. Alla ga no tanga. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. MSGTV.